ceacht a fiche seacht, an seachtú ceacht is fiche, porc a chrocaí. Ní rud nó é slittar ná cumán. Ní lis a géim duine caiithne imríomh na cluichí seo don chéad uair. Tá umánaíoch dá himirt le breis is 2000 bliain, agus tá an fel cho héas de ciana. Speag duine néirin nar imir ceann den na cluichí seo uair éigin. Fech an suhantas a Joseph. Ní limse chun ceanna chuir mo chasóg. Is fearr lumsa hat a pápéir. Féride cá bhuair se é. Chunnig mé á cheannach. Bhí fear á níal agus sinne teachtasteach. Ó, sin an tard asbog a déanamh ar a musca ina bhfuil an taoiseach. Bhí an tálinn an áid seo bhaint amach. Tá rair ca gachéad ón ádáin seo. Féach na slóite hálarch na coséideag agus heastán na jógáin. Tá hart ar 9,000 duine seo déarhain. Féach hála na leis is staide, tá an tuachtar na teachtasteach sílim. Fecin buin cheol ár daine hís ag bun na páirce. Tá siad an olbhú féin chun órán a bhíonna hennim.